ntar denger hati aja. Iya.
Horas madihita saluhutna. Selamat Advent napaduahon. Huriani Tuhata hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Andorang satapuka parminggota jumolo ma hujahahon protokol kesehatan di huriatta. Protokol kesehatan ibadah. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, dan sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker atau tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan handphone. 5. Selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilakan keluar sesuai urutan oleh pelayan haretaon dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban dan keheningan ibadah. Songonima protokol kesehatan ni huriatta. Taparade maroha dohot pikirata lama masuki parminggota, tapuji madebata marite ende sian buku ende nomor 40 ayat 3. Maita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natumopal langit dohot tanoon. Idama, hatop do auro, tiop ma dihonwaing, asa unang adong na membuat tumpalmi. Haleluya.
Martangyang Mahita. Ali amana mina di Banua Gijang. Namandok moleate do hami tuho. Ala di pabotohon ho tuhami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogot langit dohot tano. Alai nahot do anggo hatam ro disaliling-lilingna. Akup nii ikon patar do sogot saluhut jolma di joloni habangsa parumami. Saya asi maroham di hami. Pahot marohan nami maha porsyan di hatam marhite-hite tod di parbadia. Padungo mahami jala paringas hami martangyang asa marlasni roha hami paimai mahon ho jala asa dapot hami hangoluan nasora suda. Amin. Hudul mahamu. Marende Mahita sian buku ende nomor 45 ayat 3. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano, nani lehoni jahoba debatam diho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangani roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangani roham dongan saripe ni donganmu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasa ni donganmu. Ido sahatna, atong rap mangindo gogo Mahita tu debata, lau mangulahon patikna. Ali Tuhan. Marende Mahita sian buku enden nomor 30 ayat onom dohot walu. Mahita Jongjong.
tatopoti madosata tujoloni debata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, parasin rohana sumurung, napungu dohami di jolom, martang yang tuho. Dada mangasaon hati goran nami, na mangasaon asini roham nagodangi do. Saya asi maroham, minda sandok bangso nami, sesama dosa nami salhutna. Saya sungguli maroha nami, asamu baroha, dohot pangkaluan nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tangihon hamu mabaga-bagani debata, taringot tu hasesiani dosata. Songonon do pakaholongi ni debata di portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganut na porsia di ibana, asa hangoluan nasa leleng ni leleng na do ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hudul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 450 tolu ayat tolu. Tabege hatani debata turpuk epistel diari mingguan imana nienet sian Markus bindu sada ayat sada sahatu ayat walu tajahama marsorin sorin. On mamulani barita nauli ni Yesus Kristus. Hombartu natar surat di panuri rang Jesaya. Husuru masurwaki patujolo ni bohim si pature si dalananmi. Suara di jauh-jauh dia hamu, pature hamu madalan, ahornok hamu masih dalanan. Di halonganan do si Johannes mandidihon jala manjamitahon padidion hamu baon ni roha lao pasesahon dosa. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea ro di sude halak Jerusalem manopot ibana jala di padidihon dona sida di batang aik Jordan dung di topo tibe dosana. Iambo si Johannesi ibulu ni uto do ulosna jala ulik-uling do hosna akasi hapor do hocituak ni loba do si pakana. Ondo jamitana naro masian pudikku nagumogo sian au na hurang tama do au paunduk au maka hari tali nisi patuna aik do dihudidihon tuhamu alai tondi parbadia do didihonanna tuhamu ido sahatna
Martua donatu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 43 ayat 2 dohot 4. Rim mahita jongjo. Tahat tidak kon maha porsiatai, songan nahina tidak kon nidongat ta saha porsiaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sahatu dosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhoni si Maria, nagabe-gabian sian tondi parbadia, andorang sohabubuon. Ido tuhata natu mau na bernit, di panguhumani silatus, nama tetar pajaldo ibana diau pinar silang, natuatu banua toru dung ditanom, namulak mangolu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudur tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo nasa hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhmui halak na mangolu, dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, celadong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesiani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Hudul mahamu. Tabege matik ting di huriata di minggu ta sadarion. Tikting di huriata Minggu tanggal 6 Desember 2020. Perdolo Minggu Advent 2. Saderion ima Minggu Advent 2 doho tema nunga jonok haluauni. 2. Padidion nabadia. Saderion Minggu tanggal 6 Desember 2020 di parminggu bahasa Batak pukul 8 patupaon ni huriat do pakobasion padidion nabadia ima sada kenoa kalamana naibaho anak niamata linggom perdana Kristian naibaho inata Griffith Jessica Bantobing sian sektor Godung. 2. Adrile Galatea Narwastu Simarmata Boruni Amata Andre Narwastu Simarmata inata Grace Christian naibaho sian HKBP Jati Asih. 3. Catherine Arwen Sinaga
boru ni amata Rudi Arman Sinaga inata Romaria Sulastri Hutayan sian sektor Sion. Tolu tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagasom ma goar Yose Rizal Esra Sitorus anak ni amata Maludin Sitorus tubuh ni inata Timawan Boru Sinaga, alamat Jalan Taman Meruya Ilir Blok C4 15 Jakarta Barat, Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Dohot Orwana Goar Rinesa Vijayanti Nauli Boru Panjaitan, Boru ni amata Albert Panjaitan, tubuh ni inata Sinta Rubiana Diantini, alamat Jalan Bendungan Hilir Pitu nomor 2 Jakarta Pusat, Huria HKBP Sudirman Resort Sudirman. Pamas-masuan dari Sabtu tanggal 12 Desember 2020 pukul 7.30 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu tuhatama sakap parbagason ni nasida. Opat ruas namoding. Nunga marujung ngolu sada na di hari Selasa tanggal 1 Desember 2020 amata Tupal Pakpahan umur 57 tahun nasian Jalan Olahraga 3 nomor 5 Jakarta Barat sian sektor Godung. Nunga tu udian na di hari Selasa tanggal 1 Desember 2020 di TPU Tanah Kusir. 2 na di hari Kamis tanggal 3 Desember 2020 inata Tuana Belinda Tapubolon Boru Pakpahan umur 63 tahun nasian Jalan Bendi Besar Raya nomor 20 Sada Tanah Kusir Kebayoran Lama Selatan sian sektor Sion. Nunga tu udian na di hari Sabtu tanggal 5 Desember 2020 di TPU Tanah Kusir. Tatangnya koma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. 5 ulon nabadia. Ulon nabadia perayaan Natal malam Natal Kamis 24 Desember 2020 pukul 10.06 WIB dohot pukul 10.30 WIB. Natal umum Jumat 25 Desember 2020 pukul 8 WIB, pukul 10 sada WIB, pukul 10.04 WIB, pukul 10.07 WIB dohot pukul 10 sia WIB. Natal paduahon Sabtu tanggal 26 Desember 2020 pukul 8 WIB, pukul 10 dohot pukul 10.04 WIB. Amanginang nang masihol madohoti ulaw na badia boy do mandaftaran from Google na naing tapasahat. Marningo kondisi pandemi COVID-19 na boy madohoti holan ono puluhala ganup jam ibadah naong tinutuhod di gijang. 2 mang doon inang nang masihol marulon na badia di luar jadwal Natal boy makubungi situa sektor na masing-masing manang boy menghubungi sekretariat gereja. Seksi remaja mauliate maditu hatta denggad do madalan witor remaja na pa 20 siahon marhite Zoom di hari Minggu nasalpu tanggal 20 November 2020. Torop ni nama dohoti 52 halak, 45 halak remaja, dohot 7 halak pembina. 2 di Minggu sadarion tanggal 6 Desember 2020 duksipul parmingguan pukul 8 manang pukul 10 di Patupado Witalk Patupuluhon do tema Talk About a Faith in Jesus. Jadwal boy mata jahat di warta cetak. Tolu hari Kamis dohot Jumat tanggal 10 sada Desember 2020 pukul 10.04 WIB di Patupado gladi kotor dohot gladi bersih di perayaan Natal remaja. 4 Natal remaja na di Patupa hari Sabtu 12 Desember 2020 marhite virtual live streaming go rohanami sudah remaja boy mabuat bagian na di perayaan Natali. Itu pasak pilat tujolo sadarion Minggu tanggal 6 Desember 2020 pasak pilat tujolo do hita tu pakubasion Natal alai di Patupa ma di inganat tabi. Walu
Sinode Godang HKBP. Hari Rabu satu hari Minggu tanggal sia 1 10 Desember 2020 di Patupado Sinode Godang HKBP nama ringanan di Seminarium Sipoholot Tarutung. Mardo mutusi tanggal 8 Desember 2020 borhak dapat ditaresot pendeta timbul setanggang tu uloni. Sia renovasi pembangunan gereja. Mardo pun anaing marujung nama tahun 2020 dohok penyelesaian progres renovasi pagar negara jata pinangido ma asa komitmen siap kita tapasahak ma marhite rekening panitia renovasi di Mandiri nomor 10200 0726204.8 atas nama HKBP Kebayoran Baru Panitia Renovasi Pembangunan. 10 persembahan bulanan tahun 2020. Mardomu nanaing marujung nama tahun 2020 pinangido tu sudah ruas naso pasah iura bulanan nadope boy mata pasah tu bendaharan di huriata manang tu rekening ni gereja. 10 sada perayaan Natal di mingguan. Hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Natal Sekolah Minggu Batita Balita marhite virtual dohot live streaming. Hari Sabtu 12 Desember 2020 pukul 13 WIB di Patupa Huriata do Natal Remaja Natal Sekolah Minggu Horong Sada do Onom marhite virtual dohot live streaming. Hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Natal Remaja do Parguru Malua marhite virtual do live streaming. 12 varian Natal 2020 dan Tahun Baru Sada Januari 2020 Sada. Hari Kamis tanggal 10 Desember 2020 pukul 10 WIB di Patupa Huriata ma penyerahan bingkisan Natal tu 24 keluarga ruas ni Huriata nama ringanan di gereja. Varian Natal boy mata jaha di warta tetak 10 tolu selamat ulang tahun. Parhalado do ruas ni Huriata pasaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot selamat ulang tahun perbagasom ma tu sude ruas ni Huria na tubuh manang marbagas di tanggal onom sahat tu tanggal 12 Desember 2020. Saya tu hatta ma nama masu-masu molo tungadong ruas ni Huriata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabua ma tu ganum situa di sektorna manang tu sekretariat 14 manang parpudi aka tikting na son ni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha soni masa ni tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion taingok bema manangyak koni tu jolo ni tu hatta. Kor virtual Ina Hana.
Marende mahita sian buku ende nomor 30 sia ayat sada dohot tolu. Huhut papungu pelean. Dame ni debatana sumurung, sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus, lasmaruhatna sahat mahitan waeng di minggu ta ima minggu Advent na baduahon. Ranalasi ni rohani Tuhata do, bolas hita sahat tu mingguon. Alani tapahibul marohata manjakkon barita nauli di minggu ta sadarion, nani enet sian buku ni akapar pesalmeni, pesalmen 25 ayat na pasiahon sahat tu ayat na pasaplopaton ujahama di tonga-tongata songonon ma didok disi tangi hok kamuma hatani debata. Sai tangi hono kudo manang ahana nidok ni debata Jahoba. Ai di parbaga do hasonangan tu bangsona
dotu akana niasyanna asa unang mulat nasida tu hauton tongodo donok tu hatuonna dia kana makabiari ibana asa mian museha muliaon di tano namion asa pajupang sogot asini roha dot hasitongan jala masyumaan hatigoran dohot hadamion asa martubur sian tanoe hasitongan jala hatigoran manatap sian banua gicang saya lehonon ni jahuba dohuhut na dinggani jadi lehonon ni tano namima parbuena mardalan mahatigoran di jolona jala patongonon nama lakanasida tu dalan imanggo sahatna uriana ni asian ni Tuhan Yesus molo taihut ihut tapaihut ihut do pardalanan ni bangsoi mulai sian panopaon madabu tu bagasad dosa hona uhum marhite narumar hona buang manang sahat tuha buangan ni Mesir sahat tuha buangan Babel marhite siani idaotama godang ni panugunugur ni debatatu bangsoi godang ni asini rohani debatatu aka jolma na makabiari ibana na makaholongi ibana alai memang rimas do ibana midahalak na saya toktong manjua di hasitongan ni barita nauliib alani sahat mahita nang dipartikiata sonari dukon dipasaut baga-baga taringot tu haluaon haroro ni Mesias ima Tuhan Yesus Kristus sahat mahita tu masa interval nuaing ima di haroro na parjolo sahat nanaing manomu-nomu di haroro na paduaon ima advent manang masa penantiani di bagasan penantiani sasitong na macai gudang do halak na merasa bosan dan sangat membosankan ima na paimai mahon ala memang halak na paimai mahon sangat bergantung tu aka na si paimahon na ala itu tu molo di bagasan nama ima do hita jala dang adong si ulaun manangaha memang membosankan jala cenderung gabi bongot hita tu bagasan dosa alamoha dia halak nasai pai maimahon di bagasan hahohomon sabing di bagasan halosohon sabing di bagasan halebaon sabing totu parohon ungut-ungut doi dung rongu tungut gawi marhusari ma di bagasan roha muruk ma saya didok ma akan nasi doho naso si dohonon saya dipikiri ma akan naso si pikiran ujungna saya martabba ma dosa martabba ma nang aka naso niat tusan ido halak molo saya tarpai maima di bagasan na saya di bagasan halebaun hanya mengharapkan kedatangan saja. Songoni do halak na molo say neng mangan ibana jala naing mengharapkan sesuatu yang baik, naing mangan dengan baik, naing boy memiliki jabu manang bagas nadinggan, naing memiliki mobil nadinggan aleh holan hudul ibana hud maranganangan. Dang na tolap nei dapat manangaha. Dang adong. Gariada tahe saya holan manatap-natap mo ibana tu siamun tu habirang dungi di perbanding bandik kema nasadaon tu nasadaon uhut ma di hata-hatai laos gabi maritisiani ma laos tamba nang hajahaton ale masa interval waktuon ima masa penantiat tasonari gabe macai uli macai denggan jala penuh dengan keindahan molo tak isi dengan sesuatu yang sangat baik. Alamat saya bergantung do hita tu akan nasi pai mauta imam Mesias si ai Roma ibana muse alai dang sebagai anak ni jolma nasaor tu hita na lau patu paundo haluoni alai Roma ibana
ditiki napa dua halihon dina so pamoton ni manangise, na so di boto manangise sa di hari tikina, na so di boto manangise manang sa di hari parrona, alai nunga di baga-bagahon ni jalan nunga di surirakon rodo aumse, roi banamuse, pato tahun pasirakon aka nasai mangulu di bagasan hatan di bata, dohot nasai toktong mangalaosi hatan di bata. Alai macai ulima masa penantiani songon natabain sonari hutta pa imai bana hutta pa taula aka ulaun nadinggan laon natal songonon tahias dirita taparadi rohadot pikirata gabe ulima masa penantiani huhut tabain aka ulon nadinggan, tatugu-tugu aka dongan, tasarihon aka napogos, tasarihon aka namarsait, tatopot aka na dibagasan hurungan, tatanyakon nasida ala sudimai gabi parohon sangap di guarni tu hata, makkorhon nauli nadinggan mai. Alani moloroi bana muse dapoton namahita tongon di bagasan haulion tongon di bagasan hadingganon maka holongi dongata jolma ido ende ni parpesal menon ende nasai disunggulhon di tonga-tonga ni bangsa Israel di nasai diingot parpesal menon godang ni hasalaun godang ni halebaun hajolmoni jala di boto ibana bahwa sasitong na kebutuhan satu tempat, kebutuhan ni sada halak, kebutuhan ni sada luat, lau patu pahon haulion hadingganon ima ikon adongdo dame nasumurungi. Satu rumah tangga tidak akan bisa mengajar anaknya dengan baik kalau suami istri berantem terus. Itu kan? Satu lingkungan tidak akan bisa mewujudkan damai sejahtera di lingkungan itu kalau para penghuninya yang ada di lingkungan itu berantem terus. Tidak peduli satu sama lain. Suatu negara tidak akan bisa mewujudkan pembangunan nasional apabila di dalam negara itu juga hanya akan demo terus, pemberontakan terus dan lain sebagainya. Bahkan dalam satu gereja tidak akan berjalan kesaksian. Tapi tugas panggilan gereja, persekutuan, kesaksian dan diakonia, pelayanan sosial apabila di dalamnya juga dan tubuh roha namarsiatusan dan tubuh roha namarsihaholongan ruas rat dohot para laduna. Ido nama bain bangso ibu ongot tu bagasan habuangan. Alesai diingat perpesal menido asin di rohan di debata ganuk di jol debata jol mai di sisi panguhumoni muncul do aspek pedagogis pendidikan ido asa nang huriata menganut pahami ruhut parmahanion pamicangon. Jadi artinya kalau ada orang yang ditegur itu dalam rangka untuk mendidik. Ketika umat Allah dihukum dengan air bah dan sebagainya, itu dididik. Ketika Allah memperkenankan terjadinya Sodom dan Gomora, juga mereka dididik. Karena apa? Karena Tuhan akan tetap memperhatikan mereka yang taat kepada Tuhan. Kita tahu peristiwa air bah, ada Noah dan keturunannya yang hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Tuhan tolong mereka. Kita tahu peristiwa Sodom dan Gomora. Ada orang percaya yang Tuhan juga selamatkan. Dan pada akhirnya Yesus datang menyelamatkan kita semua. Uriana ni asian di Tuhan Yesus. Naing botota, Tuhan itu adalah pemaaf, pengasih, tetapi jangan lupa, dia juga tidak ingin dipermainkan. Kenapa? Sugari hita jolma dang lomoro hatta dipermainkan. Seorang pria tidak ingin dipermainkan seorang istrinya, iya kan? Dia tidak ingin istrinya berkhianat.
Dia tidak ingin istrinya berlaku tidak baik. Demikian juga seorang istri tidak ingin dikhianati oleh suaminya. Dia tidak ingin suaminya berlaku tidak baik. Lamu de matama. Sedang kita manusia menginginkan kesetiaan, mendambakan kasih sayang. Bukankah Allah juga begitu? Yang sudah mengasihi kita, menyerahkan segala sesuatu yang dia miliki. Tidak ada yang Tuhan tidak berikan bagi umatnya. Wahai manusia, apa respon kita terhadap kasih sayang itu? Alani neng dohonon di par pesalmenon mah, dia panggil Tuhan itu dengan pengenalan yang pasti. Mulut tajahai di ayat mulai di ayat 5, saimar pangulahi maruham tuhami ale debata hatun nami pasohot ma somor ni roham dopa kami, ya tung saleleng nileleng nama ho marimas dopa kami ingotom matuk tong rimas umar sudut-sudut. Dia kenal Tuhan itu. Apakah engkau akan terus menghukum kami? Tidak. Lalu bagaimana supaya hukuman itu tidak jalan? Masa interval ini, masa Advent ini yang mau kita lakukan. Menurut firman Tuhan, pertama, yaitu tangi honok kudo manang ahana nidokni Jehovah. Suka mendengar firman. Mau dengar-dengaran dengan firman, dengan Allah. Allah ini akadongan salah satu ulon namaul di tonga-tonga ninggoluta ima manangihon. Mendengar itu sangat sulit bagi orang percaya. Mendengar itu sangat sulit bagi orang yang berdosa seperti kita, apalagi hita halak batak. Saya neng holan si patangi-tangi hod do hita maol manangihon, apalagi molo adong akka karya-karya manang sumbangan terbalga di sada inganan, di punguan marga, di punguan parsau tahun, jangan-jangan nang di parhuriaon, so say na torhita do si patangi-tangion. Dalam konteks keselamatan kita, untuk mengerjakan keselamatan kita, pertama sekali senanglah bergaul dengan firman. Song ini manang hamuna toras nama buat danak tardidion. Saudara-saudara yang membawa anak dibaptis, jadilah bapak dan ibu yang senang mendengar firman, senang bersekutu dengan Tuhan. Karena itu yang akan kamu wariskan harta yang paling berharga bagi anakmu dan keturunanmu. Dung sidungi ahama muse. Asa pajupang sogot asini roha do hasitongan jala ima unang be mian di bagasan hautoon, ya dohot tu akan di sana asa unang mulak nasida tu hautoon. Apa itu hautoon yang dia maksud? Bukan kebodohan yang kita kenal seperti sehari-hari, yaitu tidak bisa membaca, tidak bisa menulis dan sebagainya. Jangan kembali kepada kehidupan yang lama. Jangan kembali percaya kepada hal-hal yang magic, yang kegelapan. Jangan lagi ulangi kehidupan yang lama, yang penuh dengan perseteruan, yang penuh dengan kemunafikan, yang penuh dengan pekerjaan-pekerjaan yang berseberangan dengan kebenaran firman Tuhan. Inilah Advent kita. Jadi dalam masa penantian ini yang harus kita lakukan. Bergaul dan bersahabat dengan firman Tuhan, kembali kepada kehidupan yang baru, tinggalkan kehidupan yang lama, yang menjauhkan kita dari Tuhan kita, yang menghentikan rasa sakit hati, rasa penyesalan sesama kita, bersahabat dengan kita, dan pada akhirnya bersedia menjadi sesama bagi mereka yang terpinggirkan, termarginalisasi, atau mereka yang tidak mendapatkan keadilan atau diperlakukan tidak adil.
Itulah Advent kita kedua sekarang yang harus kita isi, dan pada akhirnya Advent itu akan sangat indah. Hamu huriani Tuhan Yesus, natongon marminggu hamu noeng ditongani bagasmu. Sadarian hupakulingi mahamu, asa asima rohani tuhatai midahamu molotung ditongani bagasmu hamu marminggu. Tetaplah marminggu dengan berpakaian yang baik, sopan, ala menghadap Tuhan tado hitanuai. Unang ala ditongani bagas, gabe hurang kesirusata. Mertua mahita ala di los di bata bagas mi gabe langgatan perjami tahun patol has barita nauli nasian tuhatai. Ala ni sobba ma tuhatai di bagasan hasit tongon dot has serepon giroha nang ditongani bagasmu. Pasahat ende pujiani dot sitong. Pasahat panindangionmu dot sitong, dan jadilah jemaat yang suka bersekutu dengan Tuhan. Tinggalkan pola hidup yang lama. Itulah Advent yang sesungguhnya. Alani molotung adok kamu nueng, natongon di bagasan arsak niroha keluarga Pak Pahat. Ya, dot keluarga Inang Belinda. Pangidon nami matu tuhata Tuhani mana mengapusi ilumu. Dilehon ma Tuhamu paapul-apul nasumurungi molo bocapa kilalanmu molo peret ilmu ibana mana mangaleon apul-apul nasumurung ibana ma na mangapusi ilmu. Dihamuna natongon di bagasan parsahiton. Keluarga Amang Birong Tambunan, keluarga Sintua Binsar, dohot Inang Rita Luman Raja, dohot sudehamu naso apala boy huwari hamu sonari. Aleanggo tuhatai di boto do goarmu. Aleanggo tuhatai adong do nuang di labungmu. Los maibana mangapusi, membelai, menyentuh hamu dot holong nai asa marhite siani. Tanggal jalapeut sahid sian pamatangmu tarlumubi molo acit di lalahamu nuaing perdagingan muna sayunang marsahit dot partudyamu toguma nang haporsionmu. Sudi ruas ni hurian nuaing manang di dia pehamu nuaing maringanan hus apa hami hujo kami tu hamu nuaing udah ngadong sian tonga-tonga ta bongot tu bagasan panguncunan, apalagi di situasi tasonari. Naung gudang hitam manaon, naung gudang hitam di bagasan bobonosan ala ni pangotak ni bodil korodaon. Suri mahita di bagasan serep ni roha martang yang mangidohon tu de batalea mang. Asiroham padau ma. Bondil koronaon asa sumuang muse gogo nami. Paumbun rimasmu ale Tuhan. Ima saya toktong jauh honota hasa unang mahua hita unang marmara toktong ma pasahat sudah gulmit ningolum tutu hatai nama buanda dana tardini. Jadilah bapa dan ibu yang beriman, yang takut akan Tuhan, yang senang bergaul dengan Tuhan. Ajarkan setiap saat kebenaran firman Tuhan kepada anak-anakmu. Itu adalah tanggung jawabmu, dan berbahagia Tuhan berkenan menghadirkan mereka dalam hariban. Atong sudeh hita rapma hita di bagasan panagamion managam haroro ni sipaluai laos ditikina jokpok tagamot na masada ulon na bolon ima pesta parningotan hasa hatu tubuh di Tuhan Yesus si alani ahado si paria hata ima loas ma ibana marhite todina nabadiei miam di hati-hati mi di pusu-pusu mi nang ditongan di bagas mi damena sumurung ima mian diganup rumah tangga nang ganup halak marsangat matu hatta. Amin. Mulai tema Tuhan dia sinduram naman dongani namar mahanihan. Dunga ditugu-tugu hoami jala diipaingot ho hami marhite hiti aka persalmi.
asa sonang kami, las rohanami, olo bersekutu, bersaur dohot hasit tongan ni hatami, asa uhangulu kami di tongah-tongah ni ngulu nami. Asi roham pasu suri ruas ni huriamon, asa toktong di bagasan las ni rohana manoktong nasian ko. Patubu toktong rohana rasian tongah-tongah nami, lau marsoba tu adupamu nabariye. Tuhan, keluarga ni ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton, saiho mahali Tuhan namang leon hahisar. Nah di bagasan bocah ni roha lungun ni roha apuli nasida liamang, asa toktong tiur roha nasida laho marsoba tu adupamu nabariye. Sopot sopiga dan nari Tuhan, patu paon ni huriam hakabipi ima sada ulon na bolon sinuri godang. Homali Tuhan na patulucon ni hobar tulomo ni roham. Na padao mara daging nang todi. Asa marsangap hoali Tuhan. O wali amang asi roham. Dongani maham. Sesa dosa nami nagurami. Saya saut lomo ni roham. Amin. Huriani Tuhan Yesus. Laos maritisia nontok doktong do sunggul honon nami tutunga-tungata asa di bagasan la senurah hita marindi lau pasaton pilihan tu pakta tu perayaan Natal lau mandulu akadongan laos di akadongan natongon bunga taboto sedang merehab manang membangun do hita di gereja tahun jala tugu-tugu nami do hita beta tung nunga bui adong sip jamauta apalagi dongan nalas rohana membain komitmen nunga dinggan rah taguhi komitmen tai jana dinggan rah tong tak urup ya kapanitia laho patukon pembangunan di bagasan tahunon Tuhan tama nama dongani hamu marin di mahita laos tapapungu mapileta. Pilihan dulu, persembahan dulu, persembahan.
Saat maita nueng tu ulon pandidion nabadia, marid di maita dongan nama muandak danak tardidi, jongjong mahamu. Martangi yang mahita, alia manamena di banua gicang narodo hami tuculum membuana kadak danakon. Saya si maruham jalo mana sida gabi anakonmu. Pasu-pasu jala pargugu mana sida mangiaki hanguluan sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na membuan danak sidi dihonon. Tangi hok kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mamu tu lihat portibion ninna do mandok akasisianna. Udayamu masalut bangso didihamu mana sida tu goa di bagasan goarni di bata ama dot anak dot ton di parbadia. Ajari hamu mana sida mangaradu di salut nahutonahon itu hamu. Jalingot mas saya dongan aku do hamu ganu pari rasa roh ajal ni hasianganon. Manangisina porsia dot nidi di dapotan hanguluan. Alena so porsia ho nasu sugut. Tangihok kamu madot hata natar surat di si Markus. Adong maka nama buan danak tu Tuhan Yesus asa di jama ale di picang akasisian na ima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma. Luasamu maka dak danaki ro tuau nangorai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harazon di debata. Na tutudo na hudo kotu hamu. Manangi sepe anggo sosongon dana ibana majalo harazon di debata. Kang bongon ibana tu si. Dungi dia maka dak danahi. Dia pehon matangan na tu nasida. Mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majo hapor siautai. Rap mamu mandok. Amalai parguna suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogut tu tanoon mangum yalak na mangulu dot namate. Au porsea di ton di parbadia. Uria atau panyalak Kristen akan abadia. Dot di hatai mandok. Daging yalak na umate. Dot yang uluan nasura sudah. Amin. Atong hat alusi hamu ma hata nasuk huskutonon tuhamu. Parjolo. Dipangido hamu nuaing di dio nakadak danakon tu bagasan ninahina porsian muna. Nauludo hamu mamudaya nakon munaon. Asa diboto jala di huton nasida hatani debata. Nauludo hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan. Asa gabi ruas nama ngulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadie. Duduk maju. Sinaga Rudia.
Rudi. Di situ aja. Ya. Ale Katrin Arwen Sinaga. Hudi dimaho tubagasan guarni bata ama. Dot tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot tubagasan guarni tondi parbadiai. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata moho. Di habobongot mon tu bagasan harajon di bata. Ro disaliling dililingna. Amin. Kenua. Tangannya di bawahnya itu. Ale kenoa kalamana naibaho. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Dot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan guarni tondi parbadiai. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata moho. Di habobongot mon tu bagasan harajon di bata. Ro disaliling nililingna. Amin. Ale Adriele Galatea Narwastu Simarmata. Hudi dimaho tu bagasan guarni di bata ama. Dot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot tu bagasan guarni tondi parbadiai. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata moho. Di habobongot mon tu bagasan harajon di bata. Rodi saliling nililingna. Amin. Jongjong mahamu muse. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hamya kada dana kotuho jala di jakon hodo nasida gebe anakonmu. Marhiti-hiti padidion nabadie. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan nasaliling nililingna. Asima roham dot dia kana toras ni dadanahon. Saya pargugu jala jari mana sida madugu-dugu dana kotuho. Asarap nasida taruli di aka artani harazonmu. Amin. Marindi mahita jongjong mahita sudi. Kasih
Tapasahat ma pilihan na tapapungon tu adupan ni di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gicang. Hodo haruruan ni salut sileon-leon na dengan dot nasa ulibasa na maulitus. Upasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan na mituho. Say jalo mai gabi uap na hukus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Sahu parasia kami pilihanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibio. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silian-lian mi di hami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banwa gicang, say pinarbadi amaguarmu. Say rumah harajonmu, say saud malomon di roham di banwa tungaon songon na di banwa gicang. Leon matuhami sadarun hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa didongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midao. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tuton di munabi. Dulu maju kamu, Julma. Para pelayan ke depan. Hurian dan Yasian di Tuhan Yesus, pertama kepada yang membawa anak baptis. Jemaat bersama dengan para pelayan menyampaikan selamat dan didiklah mereka seturut dengan kebenaran firman Tuhan. Di sudi ruas ni huriana adong dison nang di tonga-tonga di bagas. Kami jajaran pelayan HKBP Kebayoran Baru menyampaikan selamat Advent, selamat hari Minggu, horas madihita sudina. Mulak mahamu di bagasan damai, dipandu oleh tim protokoler kita, Sintua kita.